Stan y gyr ar y... O, dim Stan... O'n Stan y gyr, rili. Be mae teithiau fel y daith yma yn golygu i chdi? Mae'n amser... Mae amser efo ffrindiau mewn rhywle sy'n chi fel arfer ddim yn mynd. A hefyd yn helpu, yn edrych efo'r rhai yn ffrindiau, yn helpu ei hyder nhw efo'r iaith Gymraeg. A ei sylwi efo ni'n siarad bach mwy o'r iaith. Tra fo ni wedi bod ar y tripiau yma lle. A just y profiadau, maen nhw'n just yn wych. A am dod i'r taith yma oedd cyfarfod ffrindiau newydd ac mynd i'r stadiwm ei hun. Mae taith yma golygu fi bod fi'n gallu cael hwyl, bod fi'n gallu mynd rownd Cymru a gallu gweld bob sait rownd y Cymru ei hun. So, diolch fawr iawn i'r iaith y daith, y Cymraeg.